N'ouzon ket petra soñj ar c'hwi met un dra 'm eus merzet an devezhioù ne vez ket aes tav kaout ur medesin 'vel zo gleet kwa. An darn vrasañ anezhe ne c'houll ket dont betek ti an dud daoust ma vez klañv da vat pe prest da lipat al loa. Gwechall koulskoude em eus klevet a oa un anezhe Hag aes ne oa ket bet diegi da zont meur a wech da di ar c'hlañv hag a oa o terc'hel ur menaj dezhañ koste plegañ d'e trudujoù 'mezaon. Jopig 'vije graet dizontañ. Hag ar paourkaezh den-se 'noa graet ar brezel 14. Diaes 'oa bet dezhañ avat. Ya avat. Divarc'hagn e oa deuet en-dro d'ar gêr memes tra. Ne oa ket marvet dre ras Doue. Sepet skuizh a oa. C'hwezh a rae gant an terjenn, terjenn marc'h. Ha ya diaes e oa din avat. Hag a-wechoù ya termal a rae evel ur vuoc'h kozh. Ha kaer he dije Metig e wreg d'ober gwellañ ma c'halle en-dro dezhañ. Ne deue ket a-benn. Roet a vije dezhañ dour tomm gant mel ha calvados pe diwar grioù koltev a-wechoù ivez. Ne wele tamm ebet. Setu 'benn ar fin Metig ne oe soñj dezhañ. Pevar. Ne c'hallo ket padout va hini kozh morse. Gwelet 'vo din gervel ar medeusin memestra. Setu oa deuet ar medeusin. Kentañ tra ne oa graet oa ur bikurenn dezhañ da lakaat an erjan da zigresk. Ha roet ur bern louzoù da heuliañ ha graet a-benn. Met a-raok mont kuit, displeget n'eo e mab d'e wreg penaos e vije ret dezhi sellet a-dost ouzh terjenn he gwaz. Ya, emezañ, teir gwech bemdez a vo ret deoc'h kemer e derjenn. Deus ar beure, da greisteiz ha fin an devezh. Ha kenkas ma grezfe derjenn dezhañ c'hoazh deuet buan da lâret din. Ha forzh penaos 'benn aes eo amañ deuet dont a rin en-dro. Bon, setu aes eo war-lerc'h ar medeusin 'oa deuet en-dro. Ma stad 'oa ennañ pa welas Jopi. Gwelet oc'h kalz, paotr, war an hent mat oc'h, met kendalc'hit da sellet a-dost ouzh ho terjenn, hañ. Ha kemer al louzoù gantañ. A-benn ur sizhun-mañ dont a rin adarre. Ha gwir eo mont a re Jopig war wellaat. Dav kaout a re mat e voued bremañ. Setu Metig a oa dizammet ivez hag he doa ribotet an dez-se ha graet ur pezh bejenn amann. Hag ur sizhun goude neuze, ar medeusin 'oa deuet en-dro. Ma sederoc'h oa a oa an taol-mañ. Kazi sur Jopig 'oa saveteet. Tamm al louzoù 'oa bet roet dezhañ 'oa bet trec'h d'ar c'hleñved-se. Ma ha kement-all a blijadur 'vel a oa gant Metig ivez, hi he doa poazhet ur mell dorzh vara er forn. Me 'lâr dec'h ne oa ket tout ar stad e Pariz neuze. Ha war an daol an dez-se, oh, ne oa ket ur predeurenn marteze, met brav oa gwelet e-kichen an dorzh vara alaouret-se ar pezh bejenn amann vrav-se, melen aour ront ha lugernus, a-feson kizellet warni ha tro-dro ha war-c'horre. Goudouzor gant kenioù graet gant gant tresadennoù graet gant kein al loa-gwad tro-dro ha war-c'horre. Ober eo brav. Hag ar medeusin a chome da sellet. Ma, biskoazh ne oe gwelet ur bejenn ken vrav-se. Setu-eñ da lâret da Vetig. Dañ, feson mat eo an amann ganeoc'h, Dañ ya avat, eñ zo graet ar gêr ganin-me. Dañ, kemerit un tamm ma kirit. Hag ar medeusin a gave mat an amann-se graet er gêr graet a-benn. Dañ, kemerit un tamm all ma 'peus c'hoant. Met ar Medeusin da respont Ya avat, ken mall 'vel 'm eus kavet anezhañ. Met a-raok se, karout a rechen goût. Penaos 'peus gallet ober tout an toulloù an pikoù bihan-se war orin ha tro-dro? Fevat, amañ Jopig oa deuet da vezañ skalfet toullig penn-a-dreñv. E c'hell lakaat an termometr dezhañ. Setu evit zoupañ dezhañ emañ soñjet pikañ hemañ 'barzh ar bejenn. Evit bezañ flouroc'h an traoù gantañ. Daon, kemer un tamm all ma 'peus c'hoant. Hag ar medeusin a respont Oh, fikit, mat eo morse, n'em eus ket naon ken.